Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Si Cristo sa radyo para sa mundo. Dahil agsapoy ko kapsat, dahil timanan tigayim yung buwang lagmay, dahil timat lang ang programa, tiyag mula agapit, kumusta at biyag, kumusta kayo amin kakapsat, nga kankanawin nga sumubsubay pa iti dahil nga sasyon ti radyo 1143 DZMR, nga malaglagipin nyo kankanawin kakapsat, nga dahil nga sasyon ti radyo kat membro ti KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kahit laglagipin nyo mga dahil nga stasyon kakapsat, kat non-commercial, dagitila ang kakabsat nga naanos nga mangipapaay kadagitay love gift da pagyamanan tayo amin da kayo kakabsat nga mangipapaay kadagiti sakripisyo. Alawan iti dahito nga daw ituloy tayo manen nagadalan tayo ituloy tayo datay nadakamat tayo di na minsan nga Sabado may panggap iti libro iti biyag ta nagmayat dati pan naka ibinsa-binsa tayo may panggap iti libro ti biyag kat day taman iti itultuloy tayo matlang iti daytoy nga aldaw iti Sabado kumablawak manen kadagiti kapsat nga adda kadagiti kwerdas dagiti radyo da kas tamat iti dagiti kakabsat tayo nga adda kadagiti Facebook Facebook account kumablaw tayo kahit niya po timang bendisyon kada kayo kablawan tayo mat ni Pastora Teresa kas tamat datay agkasar madamdama ni Christian kun ni Jackie ay kaniapot imang bendisyon kada kayo. Dagiti amin nga agdingding nga gulitin tayo nga kablawan dagiti kakabsat tayo nga dadita Paracelis kastamot dagita kakabsat tayo nga dadita natunin. Karuna na tayo tanda nga mayor kablawan tayo ni Apo Dios timang bendisyon kada kayo bakit kay panagdingig manen kahit tagkararag tayo man Apo dumawat kami titulong iti dayto nga gundaway idaton biking ka dayto nga trabaho wano dayto nga programa tapno na Apo dagiti saso miso may waragawag kahit manggagan mapabilag mapapigsa titunggal may sa kada kami bayat tingkam panagadal Apo dawatin mi ti Espiritu Santo tanawan ka awan met ti kabalak nga mangilawlawag ka dagitoy amin nga sasaom. Agyaman kami daytoy nga ruting kam dawat ta may gapot tinagan ti Ama Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Dinggan tayo mampay kapsat daytoy nga kanta. Agpay sumata nga anda ti papanan dagiti namati ken amin nga napili agpay sungata nga awan lumaklakay to dili apag sasarakan dagiti namati ken Kristo di Biblia isut kunana di pamati ket makita tati Biblia ket sao ti namarswa di sao ti Dios isu ti pudno amin nga pato ket matungpal to ti pudno nga mamati agbyag nga awan inggana agpay sungata nga dati eterno nga papananti managpason ken amin nga demonyo agpay sungata nga adda ti apoy rigad nga awan pumada ken awan patenggana di Biblia isut kunana di pamati ket makita tati Biblia ket sao ti namarswa di sao ti Dios isu ti pudno amin nga pato ket matungpal to ti pudno
Abiyag nga awan ingana. Siyag tidanan, ipudno ken tibiyag, awan ti makastrek, iti pagaryan ni Ama, no di magnakanyak. Daytoy ti sao ni Jesucristo, ti Biblia isut kunana, ipamati ket makita, ti Biblia ket sao pinamarswan. Ti sao ti Diyos iso ti pudno, amin nga pato ket matungpang to, ti pudno nga mamati, abiyag nga awan ingana. Alawan, nagyamon tayo kapsat, iti dayta nga nagpintas nga kanta, ket niya po timang bendisyon. Alawan, no kalulukat mo lang ti radyo, mulitek, dayto iti 1143 DZMR. Buong lagmay, iti dayto yung matlang programa tiyag mula, agapit. Alawan, ituloy tayo kakapsat, iti narugyanan tayo, iti dayto yung serye, may panggap iti libro, iti biyag, tayo dinaminsan ang Sabado, even for 3 consecutive Sundays, may panggap iti pamilya ti Diyos. Nga masapul nga agbalintay nga miyembro, masapul nga talaga nga agbalintay nga paset, iti dakkel nga pamilya, iti Apo. Tap no awan, kapsat, iti pakaibilangam nga miyembro, iti pamilya, ay ket delikado. No awan ka, iti pamilya ti Apo, sa bali nga pamilya tayan mo. Duduwa lang mo ti pamilya. Pamilya nga mapan impyerno, ken pamilya nga mapan iti ay langit. When alaman iti dayto nga gundaway, kahit kuman nga ikantay man pa lang iti basic nga panakailawlawag ngun panakaipataros anya iti kay sa iti libro iti biag isu dayto kapsat iti listahan dagiti sumursurot kini Kristo nga naadanda ti biag agnanayon ledak listahan dayto libro dato listahan iti sumursurot kini Apo Hesus ket naadanda mo ti biag nga agnanayon. Kahit kuman nga kita ti kakabsat iti demographics kat nagmet ngamin no kita antay mo't no nya dagijay listaan nga napateg iti daytoy rabaw ti daga. Okay? Basic demographic statistics, kahit kuman nga kita antay dagitoy kakabsat amuyo di population tayo ditoy lubong ay ket na duma-duma mat at tinumero na siyempre at daamin tinagan na daamin no kumayji Amerika damot ti passport na ngem ijay Amerika manipud idi September kapsat iti population da ijay itan ket 338,653,036. Now manay-nayunan dito. That was September. Indonesia is 274 and 908 million. 274 million, I should say. 908,000. And then, Pakistan, kastamot lang, nasurok nga 200 million. Nigeria is nasurok mo lang nga 200 million. Brazil, inalak lang nga dito yung demographics nga dito kakabsat nga a country that is more than 100 million. Kat adda tayo dito Pilipinas, di ayan tayo, although I would like to mention, kahit kung mga dakamatin kabsat nga, daytoy Russia is only 144 million plus. Mexico is 127 million. Japan is 123 million. Ethiopia is 124 million. Ili tayo nga Pilipinas, ikat 115 plus million. Saan pa yung nairaman dagita dagiti tribo nga saan nga makairehistro. Kapsat dahito 115 million for now 120 agnaynayon dayta ka nagpartag agnayon at da iti mauawagan tayo nga birth certificate na daytoy. Saan lang nga binilbilang da no diket as per birth certificate. Kapsat. And then, ti Egypt, nga iso dito ti maudi nga adda ka dagiti 100 million countries that are in the bracket of 100 million. Iso dito Egypt 111 million kapsat. Iso nga nukit kita adda iti record iti tattao ditoy rabaw ti daga. Again, nagpateg nga amutay nga talagang nga masapul nga adda nga talaga iti panakaisurat tinagan tayo iti libro iti biag. Isu dayta ti igam ni Apo, isu dayta ti binayadan ni Apo. Isu dayta ti inmayan ni Apo Isus tapnon sikaken siyak maisurat ko itinagan mo iti libro ti biag. Okay. Now, kahit kuman nga iti dayto nga statement kabsat, laglagi po nyo kumaday ito nga statement nga ni Apo Dios
ket amang nga nangat nga to superior nga ni Apo Dios nga isu tinamarswa mas dakdakil nga amang is superior iti pinarswana. Okay? Dakdakkel nga amang, nalalaing nga amang, awan ti pakaipadasan na no, pakaipadaan ti kinalaing ti Apo when it comes to demographics record, ta into no mapantay jay langit, kapsat kat mapangkakano mapanak mat, addan to dayta ti record tayo, addan to makita, ipakitan to ti Apo dayta, nagiji inaramid tayo. Okay, so nga, ti namarswa, dakdakkel nga amang, nalalaing nga amang, kaysa iti pinarswana. Ti namarswa, awan sa balid ni Apo Diyos. Kairamanan ni Apo Isus kapsat. Now, kita antay mamatnuan niya nga talaga iti sinumat dagitoy kadakkelan nga population amuyo daytan. China is 1.42 billion as of September. India is 1.41 billion. Dakkel ka diti diferensya na, wun a dakkel ta billion magarlo. 1.42 ti China, 1.41 and counting kakabsat. Adda iti record na amin daytoy nakalista tinaganda and they have passport no mapangkamangala ti pasaporte. Amo yun ang mangala ka ti pasaporte hanga kaskarina kabsat. It's not easy to get a passport. Nga no mangala tayo ti pasaporte nga ited ti Apo, it's so easy. Anya lang, nagsimple lang, makita tayo tumadamdama tayo ta. Anya pa'y madagiti anya pa'y ti sumarunong kahit kung maibingay ka na kayo, kakapsat. Anya ka din ti agdama nga population iti sangalubungan as of September 2022, kapsat. We are now 7.9 billion plus 7.9 billion. Adda tinagan na amin daytoy ket si bibiyag da amin depende lang dati na timot lang ay ha the death rate kanda di birth rate ay ket dakdakkel nga amang dati mayan anak kaysa di matpatay isungakan kanayon nga manayunan daytoy kuna dagiti eksperto by November mapanen daytoy ti 8 billion sa population isunga nagadu iti tao ngem kahit ko lang nga ibaga nga adda itinagan dagiti aming nga tattao. Now my question is adda ka di tinagan mo ijahay listaan ti Apo. No dito'y rabaw ti daga no, sa dinuman tayan mo si kang kakabsat ngagdengdengeg nga adda ka di ta balasyo ti tao you are an OFW adda tinagan mo dapat pasaporte you know all the records no membro ka ti OWA ay mayata no membro ka ti OWA nagmet kakabsat da kayo man nga OFW denggen nyo dahito ta mapangkay man ti OWA ta dakil nga benefit nga maalayo akas overseas Filipino worker. Now, ituloy tayo kakabsat. Lugan, mapantay mo ti lugan. Anya, no may panggap mo iti lugan kakabsat, sino ti kaadwan nga lugan nga naaramid wag tartaray iti sangalubungan. Kabsat, China has 302 million moving cars with registration with name of people. Nakabayad na pa itoy. At dapat tiristaan dati violations. At dapat dagijay, violations. USA is 267 million with names, with registrations, ken amin nga violations, and amin man nga details nga masapol nga no addan tilugan. 267 million. Kapsat adda amin itilistaan na daytoy. Ulitek, itinamarswa amang nga nangat nga to kaysa kadagiti na parswa. Ulitin tayo. Ti na marswa ket amang nga dakdakkel nalalaing kaysa kadagiti na parswa. Kabsat. Mapantay man pay mat diti dayta luglugan ket sino aya ti manufacturer ti luglugan nga kaadwan iti na ilako. Wenno kaadwan iti na produce wenno na ilako. Kabsat. Ito'y record iti kaadwan nga nailako as per bestsellingcars.com. Toyota ket nakailako iti 2021 hanga 2022 iti 10 million plus 10 million. Volkswagen sumaruno daytoy iso na ket nakailako iti gisgistayan 9 million ko namlatan iti 2021. Adda ti listaan namot lang amin daytoy na ilako da kadagiti tattao ken nairehistro mo't lang. Again,
adda iti libro na datoy nakakabel dagiti nagnagan iso nga numatiliw ka lang runa tatan tati lugluganan ket naka GPS numatiliw ka amuda pa yan no timaray ka wano saan well adda iti GPS na no kadagiti kanto kadagiti crossings tayo adamot ten dagiti cameras no ije Manila ko makakapsat adda ti cameras no dito Isabela at damot dagiti sumagmamanong at dati camera na peruhan nga nakakonekta iti LTO. So again, kapsat at daamin tilistaan na dagitoy. Now, dahito iti may isa nga pinaka-importante nga kahit kung nga maamuan nyo, maipanggap iti petroleum consumption iti Pilipinas per day. Mano kaditi nga litro ti ibusen ti Pilipinas ti inaldaw-aldaw kakabsat ti ibusen approximately it is around 68,205,549 as per record iti petroleum million liters 68 ibagamon nga around 70 million liters every day. Okay, context no da kayo nga dadto lang region 2 da dito Isabela kakabsat no amuyo data ni Robinson Small punwom dayta manipod flooring aging gana jengato up to the roof approximately that will accommodate around more than 68 million liters kakabsat. So kaya nasawon inaldaw-aldaw kasta kaado iti ibuson tayo nga petroleum. Kasano ngay mat nga tano jay ka sa nga lubunganan kapsat na punagado. Kang runaan na ta itaket na niya dagiti mapaspasamak iti aglawlaw. Ngumingi na kadagiti amin nungimina ti amin nga magatgatang gapumat garod ti panagnato na daytoy nga petroleum kakabsat. Again, adda iti record na amin daytoy. Ulitek ti na marswa nangat ngato nga amang nalalaing nga amang ngem kadagiti na parswa. COVID kapsat mapantay ti COVID. Adda ti listahan na amin natoy. Adda ti death certificate na adda amin ti listahan na adda tinaganda amin natoy. Iti sa nga lubungan nga naapektaran iti COVID is 632,915,322 kapsat. To be exact, as of September. Ang sino manumot itinatay at da iti death certificate na datoy 6.5 million death certificate kakapsat. Ulitek, adda tilistaan ti na marswa na lalaing nga amang nga mangilista itinagan kaysa kadagiti pinarswana. Kapsat, kasta kapatid iti listaan iti apo. Anyaya iti listaan ti apo. Anyaya kay nasa unti listaan isu dayta datay nakasurat nga nagnagan iti tao ken istorya ti biag dagiti tao nga simurot ken saan nga simurot ken kuana. Kem kang runaan na ti libro ti biag nagan laeng dagiti sumurot kini apo. Lagan lang ti mapan ije sakaanan ti apo mapan ije gloria mapan ije presensya mapan ije biag nagnanayon. Ti adda tang listaan. Damag kuking ka. Adda ka di tinagan mo iti dayta nga libro iti biag. Mapan tayo man kakabsan. Iti sasao ti apo. Ulitin tayo dagiti binasa tayo di na minsan. Ije Malakya stress 16 kan 17 kunana. Kalpasan nga nagsasarita dagiti tattao nga nagbuteng kini Yahweh. Dimngeg ni Yahweh ket impangag na ida. Iti sangwanan na isurat iti maysa a libro iti pakalaglagipan dagiti nagbuteng ken agdaydayaw kini Yahweh. Kaya nasawin kakabsat uray pa idi addan dagitoy nga nagnagan nga naikabel dita libro iti biag. Dayta nga libro nga pakalaglagipan kuna ni Apo. Kuna ni Malakyas nga agbut-buteng. Dagiti laeng adda ti respeto ken panangted na iti prioridad iti Dios isut laeng iti mailista iti naganda. Damag ko na mailista ka di tinagan mo. No saan mabalin pay met nga mailista saan pay nga nalado ti amin. 17 kunana agbalindan to nga tao kuna ni Yahweh aman nakabalin amin. Inton aldaw nga gunayak ko na kukwak ida kaasyak ida akas iti panangas iti ama iti may sang anak ken kuana iti may sang anak
kasyan na nga talaga ti ama. Kastamot iti ama tayo kakabsat. Mangbasa tayo man iti sumagmamano. Iso nga masapul nga talaga nga mailista, maisurat itinagan mo iti libro iti biyag. Kitaan tayo manan kabsat dito ay Efeso 2:8-9. Binasa tayo mat lang dito di namin sa nga Sabado. Ngam kahit ko lang nga ipalagip nga no ti tao no dito'y rabaw ti daga ket adda ti listaan ti nagnagan ket adda ti birth certificate na itinagan masapul nga talaga nga dita libro ti biag kakapsat isu nga daytoy nga programa ulitan tayo daytoy tapno ti kasta tinagan nyo nagan ko madagiti kabagyam maisurat iti libro ti biag tanuawan kitaan tayo daytoy na nunyan tuti ko na iti Biblia ngam kahit kumpay nga mapantay ti Efeso 2:8-9 kuna naggapo iti parabor iti Dios na isalakan kayo babaen ti pamatyo saan nga na insalakan nyo ti bagayot nga gapo iti inaramid yo insagot kada kayo iti Dios iti pan nakaisalakan nyo tapno awan iti magpasindayag iti daytoy saan tayo nga kayang isalakan iti bagitoy kakabsat ni Apo Isus iti nang ted babaen iti parabor na inikan na to iti pan nakaisalakan anya nga ron ti aramidin tayo isu daytoy nagsimple lang tapno may lista itinagan mo iti libro iti biag dimteng ti aldaw kunana iti Marcos 1:15 dimteng ti aldaw kinuna asidegan iti pagarian ti Dios agbalbaliw kayo kadagiti basbasolyo ket mamati kayo iti naimbagadabag anya iti dakamaten na dayta na imbagadamag awan ti sabali kakabsat nga na imbagadamag no di ni Apo Isus nga isuti ng tinayang anya lang ti kaya na sa unti na yung bagadamag saan dumakat kasla nagrigat tayo nga maawatan tan basa maya buo nga Bible just to know the good news kapsat saan tinayang bagadamag ni Apo Isus nga mabalin na ka nga isalakan anya timbaga na talikod ang laang agbabawi ka lang that is the good news that I was telling you nga uray pa idi ibagbagamot tin dagiti disipulos ni Apo Isus mismo tinang ibaga kakapsat nya masapul tayo nga talaga. Muna nga Pedro 4:17 nga ngarod, kunana anak ti Dios. Ngarod masapul nga paidalan tayo ti Espiritu Santo. When kunana ditoy umuna nga Pedro 4:17 anak ti Dios, dagiti idalan ti Espiritu ti Dios. Una, no saan na kang idaldalan ti Espiritu ni Apo, kay katana ka nga anak. Makidanggay ti Espiritu iti Dios kadagiti Espiritu tayo nga makaam mo mangipakaam mo nga anak na tayo iti Dios. Isong masapul tayo nga talaga nga maaddan tayo ti Espiritu ti Apo. Kasano tayo nga maaddan ti Espiritu? Agbabawi tayo. Talikodan tayo dagiti basbasol tayo. Agpadalus tayo ti Apo. Ikan na tayo nga ti biyag nga agnanayon. Iso naman ti mangipaay ti tayo. Kat ikan na tayo ti biyag kat mailista itinagan tayo. Iti libro ti biyag. Katuing kapsat iti damdamagin nyo tayo. Ije paltiing Revelations 20:15 kunana ditoy adanaw ti apoy ti pakaitapwakan. Ti nakaitapwakan dagiti awanagan na iti libro ti biag. Maitapwak ijay naglawa nga apoy. Danaw bye ti apoy. Na maitapwak dagiti awanagan na kapsat. Biblia ti mangibagbaga natoy. Ulitek lang akas adipon ti Apo, akas gayim nyo. Kaya't kung nga ipalagip kada kayo, nga nuawan tinagan mo iti libro ti biag, itan kapsat, ipaisurat mo kini Apo. Kunam talikodamon dagiti nagkurkurangam, kat masidig ka kini Apo. Tapnon ti kasta isurat na, day tanganagan mo. Kakapsat, no sinno ti agiti nagbalegi, aginggat taldaw, ngayon tuding ti Apo. Inton umay panangalan na kadatayo isudan tumelang natalged datayon tumot lang ti maisalakan han nga kay nga sawon nganon indaton mo tibiyag mo itan ket aging ganan nang idaton kalatan aw mo ter aramidam kabsat masapul nga mapagtalinaed tayo nga agserbe nga si amiris tayo arakupen tayo mapantay makigimong ag Bible study tayo agbasa tayo ti Biblia agpabautisar tayo talikudan tayo dagiti basbasol tayo and make Christ as the center of our life manipud ita kabsat ta saanin nga nabayag umayen iti Apo paltiing 3:5 anya iti kunana kastoy to kunana iti pan nakakawas dagiti agbalegi dagiti agbalegi makawusan dan to ti puraw kunana iti sabali nga termino ket jak to punasen iti naganda iti libro ti biag ipaduyakyak ko tinaganda iti sangwanan ti Ama ket dagiti angheles na nga isu iti kukwak dagiti nga anak ko dagiti nga insurat ko itinagan iti libro ti biag kabsat at dapay gundaway ket mabalin mo nga ibaga Apo agbabawi akon iti basol ko ket ita kahit kuman nga
isurat mo man day tanganagan ko. Iti libro iti biyag. Anya pa'y kabsat iti mabasa tayo di palting 20:12 kunana nakitak dagiti natay natanok ken nano mo nga agtaktak ti sangwanan ti trono naluktan dagiti libro ken ti sabali nga libro. Niya dapat gamit ti sabali nga libro na dakamatay mo lang ato di na minsan. Iti libro ti biyag. Naukom dagiti natay sigon iti naramid da akas na isurat iti libro. So adagaan pa mo ti pakailistahan dagiti naramid tayo. No pay ide kapsat umay pay ide sikat na mati ka ita no pay ide dagiti banbanag inaramid mo saan nga talaga nga makayayo ti Apo uray sika nga mismo ket laglagi pom dagiti naramid mo nakakaskas ang kababain ngem ita kapsat akas nabasa tayo saan nanto nga malagip dagitan nga basbaso lagsipud ta ita manipud pa idi inawat mo ni Apo Jesus ket nagserbi ka kenkwana ket nagtultuloy ka nga nagna iti dalan nga agturong kenkwana ket dagiti banbanag nga pakayayong makayayo kenkwana isut ni naramid mo sigurado dahi nga mailista itinagan mo kabsat Juan 10:28 ingganat 30 ikak ida tibiyag nagnanayon kuna ni Apo Jesus ikak ida tibiyag nagnayon ket pulos adidan tumatay awan iti makarabsut kadakwada kanyak natanok iti inted kanyak ti amak natantanok kuna nagam natantanok ti inted kanyak ti amak ngem dagiti so amin kat awan iti makarabsut kadakwada iti panangwaya-waya iti ama awan ti makaala awan ti makarabsut kabsat no nagtultuloy ka nga natalgad kat siayat ka nga nagsirsirbi ti Apo ni kanuman awan iti mangrabsut ken ka uray ti kabusor ngem no sika nagdesisyon nga san mo kayat ti agtultuloy ay ket awan sika mismo ti mangikat itinagan mo iti libro iti biyag no kinunam madikayaten ti sumurot kini Apo ngem kabsat agingga nga day ti gundaway iso nga daytoy nga programa tayo ti agmula agapit kayat tay nga idanon kadagiti radradyo kadagiti laplapayag yu at dapay ti gundaway sika nga Kristiyano nga nabayagan ket maupupay ka ta dagit paspasamak ket kaslangarod ilang nangruna kadagiti nga panawen nga the love of many shall grow cold kabsat no nairaman kay ta dapay gundaway pabilgem iti bagem pabilgem ti panamatem ingka no bigat agaramid ka kadi dagiti banbanag nga makayayo ti Apo activate your faith ket agtalag ka man ken Apo agsirbi ka man ken kuana ket iti dayto nga gundaway ay kino aramidem dayta ay na sigurado kunanto ti Apo awan ti mangrabsot ipakaamok to ti amak kukwak dagitoy ama ipadiyak-yak kunto kunan ni Apo Jesus kini ama nga dagitoy dagiti taong nagtalinaed inaramid ko iti amin inaramid ko ti ayat ket dagitoy simurot da gaputan na arakop da iti ayat kabsat, damag kumanen iti dayto nga gundaway. Anya aya tinapatagken ka. Kunam nabayag akon nga kastoy. Ti kasasaad ko ay nayanak akon nga adak ditoy nga simbaanin. Ngem ti biag mo nukit kita awan matlat ti napaspasamak. Ngem mabalin nga kada Domingo adak mo gimong ngem awan tay ragsak awanen tay rago. Undaway iti dayto nga aldaw kapsat nang ngagam daytoy masapul nga sublyanam ijaim mo na nga ayat mo kunam Apo kayat ko man ti agserbi pabilgam man kadman dayto nga pamatik panagserbiken panagtalagkukin ka kadagiti banbanag kadi nga makayayo isu ti kayat po nga aramidan mabalin ka nga umasadag talikodam ko na lang mat iti nasantuan nga surat and then saka ka umay talikodam ti basol awatem iti naimbag nga damag kanya tinilaon ni Apo Jesus na. Ibagam Apo si kaman ti agarit ti biyag ko. Ikararag mo man ngamin kang ikararag mo kini Apo dayta kapsat. Iso nga dagitoy kakapsat iti malbalin ko man nga maipalagip. Ket mabalin to nga dakamaten tayo tumanin dagito nga bersikulo tapno ti kan kanayon nga mapalagipan tayo. Oh kapsat han mo ko mga liplipatan ay ayatan na ka ni Apo ti kastalaunay. Ay nakarod ti panagayat na agsipod ta at dagito nga programa usar ni Apo dagito nga programa ti agmula gapit kendi na dumaduma pa nga programa ti dagito nga stasyon ti radyo tapno ti kastasika ken dagiti karuba ken dagiti amin nga mabalin nga makangeg ken makabuya iti dagito nga programa mabalin nga marieng ken mapabilag
iti panamati ti tunggal maysa kararagtay man apo ti dayto nga gundaway agtitimpuyog kami man nga mangibaga pakawanan na kami dalusan na kami apo kadagiti nagkurkurangan mi no saan mi man nga binigbig dagiti kinaimbag mo kada kami apo kadagiti naglipas nga gungundaway ti dayto yung apo nga aldaw ti dayto nga agsapa bigbigan mi nga sikat ti naimbag sikat ti kasayatan nga Dios sikat ti nangipaay ti biyag na tapnon amin kam nga mamati maisalakan kami ket maisurat itinagan mi iti libro ti biag no adaman apo iti dayto nga gundawat ti kabsat nga agdengdengeg nga saan pay nga nailista tinagan na ket desidido nga mangibaga nga talikodan na ti dagiti basbasol na talikodan na ket agbabawi ket sumuruten ken ka apo si kaman ti aggunay iti biag dayto nga kabsat itinagan ni Apo Jesus dagiti kakabsat nga naupupay gapo kadagiti saksakitin da kadagiti naluglugi kadagiti negosyo pabilgam ida parang ayam man ida apo kang runaan ti panamati kerem ti panamati ti tunggal may sa kada kami tapnon umay man ti anyaman nga kabadasan saan kam nga maupay no di ket nakakita kam lat nga ken kanayon iti dayto nga agsapa apo agyaman kami iti kinaba nang dagiti sasaom ket apo tulungam dagiti nga kakabsat nga agdingdingeg ken amin dagiti kakabsat nga mangbuya ket mapabilig kad ti pamati da agsiput ti kinabak nang dagiti sasaom bendisyon am dayto nga stasyon ti radyo kastamot dayto nga programa tapnon ti kasadupay dagiti kakabsat nga mairaman itinagan da iti libro ti biag agyaman kami dayto ti dawat mi may gapu tinagan ti Ama Anak ken ti Espiritu Santo. Amen, amen. Kabsat agyaman akting kay panagdingeg ket inton maminsan nga Sabado medyo ag-shift tay tulatan basiten kasano tay nga mamintinar ayay tibnagan tayo kasano tay nga agbalin nga natalged natalet nga agserbi kini Apo agyaman kabsat ting kay panagdingeg dayto ti gayem yung bang lagmay ket ti dayto nga programa ti agmula gapit. God bless you. I'll see you again next Saturday. Bye.